gatana na Matiang'i Kirenjunga ya Rutere Ruregani Ntere cha Kisii. Nzemwe Ntere cha Runyenje skuchwa mwiri jokana kao nyuma ya kunenkirwa mwiri jote juu. MC Idhile kumenetia migambo ya Mugambi Manyare akiuga ni akwagira geteyo aroiri bange bagete kio senita. Florence Kajuju korea chindani bawe kiregete kia mubunge wa Mwekuru gotigana na siasa cha wakana ntaka. Mona niretoa mathithio ni Maureen Kirimi na ningetwa Maureen Kinya na ntato chieto chiriambedia athaiji akari kuma marima mwanka mitherone bachumirite gutaredia kurega kunganirwa kwao ne mubunge Kareke Mbiuki kwithirwa atirabakinyirite mirandi ya gitumi na atwiregitene kwa miaka nkuruki 15 ni baeze nengerekana na barabara itegwetikirika wagibwa roji rutheru na kinya wagibwa stima bakiuga ibanogi kwa muromo gote na mathithio. Martin Mugambi gatwambirie. Nyuma ya biumia kubebiere kwa bakiandamanaga ntugo nthuke embethe kuma kere gichigo mbunge kia Marana kebitho kanene ibari tiem ronto ba bikibiki kebe limba akinyo ne bikibi ne alingo bikibiki akwa elunge kwa kwire edo igani no tungete omorembo liko twena u awiro agaturutira atweka akaruta wira mwako tigere omwe akarule kaenda tweka kendele ogu na umire na kau kumbole wa miambererie tona gaire gitameri rato gitiumete muraga kiakano mita magana maire ego goliganera mubio kwendelea guko kano kejete gutugureria turo yale njira ni kuimekeri rundi ego mwira tibitale nondo boji ngwa kuanjira uthuga gweja na barabara ni amberia marima thigweja kwamberia kibandani kia wero bugena tola umwaka omwe ringana na nthuke embethi baba bariuga ibanogete ingono na mawira nema tagukinyanira na bageturaga kuthina ntugo gwa ntugo katwana omde gatwarie tuge nikitwandamanagira katweja kuleta wa grievances here with us na with me au point ya mbere turenda ku address mujumbo wa Mara uria tawe honorable Kareke Mbiuki tukwene omde vijana ba elieno ya Mara nebo kwegwa bakiguja gothuku muno nontu gintu kia mbere kuma mandene atariki 28 elia letero likienda gwa kaile ni antu babikibiki leo on the small job opportunities which are there bakwambiria ko deny our young people point hiyo ngene about injila jeto ja Mara yonde otabotu ije gotenjera no imwe elekele twe bado kwena tanjirano ya kuma malima kuthibwa chogoria antu ba elieno ya malima kwitia welo neba kwetwa bakienda ko demand njireno yambe yakwe kuma malima gukinya wero yambelekerwe onto akotigwa nonto batigirire nusu bejari kwamberia nusu wenge na pia kwena malalamishi manjire no netekete so long akiaria na ndiki bande toba ugite barienda maragita makiruthaga barabara nduje igitigaga michieni kwao na nkinya weru bwa stima bugiankanaga michieni yawe ndetingono 2027 is around the corner. Hatutaki upige campaign tena. Kama unataka kiti cha governor, what we want is your profile. Na kama utakuwa na profile 2027, tafadhali don't come to the ground. Thank you. Ulituambia utatuwekea stima na hujawahiweka. Hapo kwetu kuna transformer na inatumiangwa na boma moja. Sasa tunauliza tutaishi kwa giza ama ni nini? Huyu mheshimiwa wetu Mbara Kareke kazi yenye ameanza kama maji alituchotea maji kutoka huku Nyiti akakuja hapa Mutegoro akamwaga kwa barabara tena hajasafiriza kwa watu. Sasa tuwezi lima. Najua hii pande kwetu ni ya kulima. Tiga gichigo mbunge kia Mara maandamano emunthi kairi mararauka gichigo mbunge giachuke gamba ng'ombe mbali cha Karamani. Tarukana gakwirere akira uko. Njera ni akuma Karamani koje kebo barabara ni nthoku bororo. Barabara gotera njote ya nuguko. Twajua tata ntuko irebe ni rathirire. Ngako thienginya kebobu no njera timbega thaino antu ana matego kwira cibitari ni makwira njera ni ntaka. Ngari yale akuma thakenda nkinyaja 6
siana itereka kwa imama muntu moko monde abire to sibitari elege negato moto komotindekaga ngari cia kuma kebobwa cionze nginya iregeraga ciana meburo ciana leu ne thukuru thainya na maruru manene ibataranĩtie mathĩna maraba gũkũrũkĩra kagita taka gũkura barabarani wenwe kĩgendaga mũbunge mũnene kĩripotera ndeto cia werũ mbĩtagwa Martin Mugambi. Mutongeria wa kiama kia PNU uria ari ngavana wa mbere kaunti-ini ya Meru ni agwatanirite na njuri ya Ruteri Rurigani kiri Ndionga Ntere cha Kisibo bwezete nyuma yawe kuikira kirore kuringanira kiama kiawe kia PNU kuigika uria ugachwa urais na tigiti ya kiama kia Jubilee. Nelly Kithenji ari na nteto na Njire Nkinyaniru. Sisi kama Jubilee na PNU tumesema tutahusika kwa utaratibu wa kuchagua candidate yule ataombea kiti ya urais kwa tikiti ya joint or united opposition. Sawa sawa? Lakini lazima tuketi tukubaliane conditions ni gani, na tumeo hizo conditions lazima siwe na uasi na siwe participatory. Sawa sawa? Lazima wa Kenya ndio washikandao wa hii mambo wawe wamehusishwa kwa process ya kuchagua huyo candidate. Nyuma ya mutongeria wa kiama kia PNU Peter Gatira Omunya gwika ngwataniro kuritaniria ngugi na kiama kia Jubilee 2027 amwe na Fred Matiang'i na nde ntuku ya Narua nonekene rutere rwa Kisii ni are rutere rwa United Opposition rugukari na muchemanio Ntere iji wengi wa mdomo kama hii serikali ya mdomo tu. Sawa sawa? Lakini si kama vile Mheshimiwa Matiang'i ameeleza, sisi tuko United Opposition. Tuko pamoja hii timu yote na Bwana Rigiji na Bwana Kalonzo na Bwana Tembea, Bwana Eugene na ile timu ingine yote tunaenda pamoja. Sawa sawa? Sawa sawa? Ndio tuweze kutumua hawa mbio. Chama yangu ya PNU na chama ya Jubilee tutashikana. Mumeona wazi nimeagizwa na hawa wazee na wakina mama wa Kisii nifanye kazi na nyinyi. Mimi nitakaa tu hapo tufanye kazi pamoja, tuendelee mbele. Tukiamua vile tutaamua, tutaenda safari hii mbele, kwa sababu we have no choice because the country wants us to work together so that we can save this country. Na tukifanya kazi pamoja ni kupendana na kushirikiana na kuweka amani kwa nchi yetu, tuende mbele. Ni are atongeria mwanya bagukari muchemanio ne Jojo na kugwatira ate bakagwatanira kenda kurita mtu umwe wa gukandana na Rais William Ruto. Sisi watupatie kiongozi mmoja. Wakikubaliana Fred Matiang'i kura zote tunapatia yeye. Kutoka Paramount Kenya tukiongozwa na Rigathi Gachagua kura milioni 5 tunaweka kwa yule ambao watakubaliana. Kanyene Kawero TV Mbita Nelly wa Kithenji. Wangapi wanasema mloti ni one time. No ugwate mbaru uriendekithia ria Peter Munya gutwikithwa munini wa Fred Matiang'i gitine kia urais 2027. No ugwate mbaru riendekithia ria Peter Munya gutwikithwa munini wa Fred Matiang'i gitine kia urais 2027. Namba yetu ya na aranira na bauti kukurukira namba yetu ya SMS 23578 kiri mitandao yetu yo kinyaniria na kinyankethirwa nkithoma moni jaku mwanya. Ndemwe kuma Ntere chia Runyenjes netigina murigo nkorone nyuma ya kuaga mwiri jo mwana wao juria bagukinyete mochari ya sibitari ya Embu level 5 kujukiani ontubwa mathiko bare athira kunengerwa mwiri jo kana kao miaka 6 na kana kao karakwi kare na mwaka jumwe ne kare angaratanite bonene mibango ya mathiko tabura Rita Mwaniki agutumenyithia. Family imwe kuma mwena wa Kigumo gicigo mbunge kia Runyenje thiini wa kaunti ya Embu ni marasaka ikavuva ya kugira mwiri wa mwana wao thiini wa mochari ya Embu level 5 no ati matina ve wake marauga makoretwe makithiururukua gwa kavinda na varia shughuli cia mathiko ikoretwe ikitharara. Goko kugira mwana etagwa Lidelvin na riu twakinya goko twakora miri 3 ni mirute na bando ya mwana te murute
riu twakinya twetera ndaika ta 30 tworia kamwana aiku aekirwa nguo riu ng'ina kuthie kuroria erwa auga mwana ti wake ithe atonya auga mwana ti wake guku makiugaga ni mamakite muno kuona maverwe mwiri wa mwana wingi guku aruti wira mochari ino makionekaga ta kwa mangikorwa mavecanire mwiri wao kuri family ingi mauka kurori mwiri ucio mauga mwana ucio twao tondu mwana wao ai na njwiri tondu no akamwana ke na njwiri mwana ore mareterwe ndai na njwiri kuvetia muno riu mwana wao aretetwo mwaka omwe mwana ore tureterwe no amiaka 6 nginya ndareganira kathandukuri ka mwaka wa ka mwana wa mwaka omwe na riu tumiki matazi wazi riu amatirenda gutwira mwana aiku maratwariria nae na vale riu marenda utongoria wa thibitari ino gukora makimera mwiri wa mwana wao kuria uri niguo makore makiugira Jenisiero ne thinu muno na nurona nginyagia mwana uria ugite twana tutukana uria ugite mwana ni Jenisia mwana umwe na ni wa mbere irikithathi ureciria na ruo runene atia nginya ni ureciria ni na ruo runene atia ta cucu wa mwana kana ta muciari uria uciarite ciana icio ni tutethereru tunengerwe mwiri anagorwo thigitwe na iro visisi tutaendea hiyo mwiri ni tugeretie kwaraniria na utongoria wa thibitari ino no ati twagirirwa ni arangiri gutonya kivingori kinene ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu Mbitawarita Mwaniki wa Musiri. Thirikari nene nirugurite mibango ya kumenyithia akari na atongeria Tharaka Nithi gukonia uria bomba kugunika kumania na winji bwa maiga na utonga bunge buria bumaga muthetune na maigene akiaria CS Hassan Joho augite kaunti ya Tharaka Nithi ri no utonga bubwingi muno buria bukenjwa bomba kuguna akari na njira nene. Gavana Muthomi Njuki ni akenerete untu bubu akiuga thirikari nene niyo iri na umbani bwa gutetheria kiri winji Jibo. Martin Mugambi hari na nteto taridia. Thirikari ni ambiritie mutaratara wa kumenyithia akari na nkinya atongoria ba kaunti ya Tharaka Nithi mantu megie winji utonga bwa nthiguru ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi mono gicigo mbunge kia Tharaka kura bakuga kujuri motonga mamanko thom. Utafiti wetu ambao tumeufanya wa kitaifa kwa kupitia aerial ama anga tumekuta kwamba Tharaka Nithi iko na mali nyingi sana ya kimadini na huwezi kuwa na mazungumzo ya kitaifa bila kuzungumza Tharaka Nithi. Na nimefurahi sana governor, sio kama mahali kwingine unakuta wanasiasa tayari wameanza kufanya siasa katika madini. Hapa umetupokea na mikono miwili na tumekubaliana tutafanya kazi pamoja kufungua hii nafasi na kupatia wananchi wa Tharaka Nithi nafasi ya kuweza kupata maslahi yao katika madini yao. Minister Ali Hassan Joho aliungite kaunti ya Tharaka Nithi ariuga Tharaka Nithi engerie kugena into bambiria kwenjana nginya gukura motonga mamara 70 kathi ya kithirikari 10 gatigo maturani. Sasa wa kwanza tutarudi tena na nahakikishia wananchi wa Tharaka Nithi kwamba kama kuna jambo tuna imani linaweza kubadilisha maisha yenu kwa kiasi kikubwa ni hii madini. Kwa sababu madini hii itaajiri watu, madini hii itapatia watu biashara kama local content, madini hii itafanya wewe kama kampuni inakuja hapa kuchimba madini, supplier wa mafuta, supplier wa chakula, services na malazi na huduma zote zitafanywa na watu ambao wanaishi hapa Tharaka Nithi. Batindite na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite maiga tabura thabu kopa na mange maingi maujurite mono kiri gicigo mbunge kia Tharaka. Atumetu Tharaka Nithi twitha tina utonga wa thi uria witagwa na kithungu minerals no getwa na Kiswahili madini ni mengi sana Tharaka Nithi aswa muno thiini wa Tharaka constituency muno Tharaka North uria utwire utitutethagia nuntu nau pare uri nthi muno umuri kilomita 10 nthi imwe ni twiti nkurukiaga na nthi na kuringana na misira tutumagira kwenja tutikinyira na maria menja ino cie kuno magiciriga ni mengi muno lakini ndaka tuyagwa nuntu ana menja gutenjira kuthima na kumenya ni kimbikiribu kuguthirikari ni yumbite kuthena mibango thaino ya kuleta antu maria makitherwa makenjaga minerals inu commercially
kane na njira ya gutumira mashini nene kuringana na thirikari baba barenda kwambiria mutaratara wa wenji na nkinyocho ibo tonga bobo gutigira akaunti ya Tharaka Nithi na nkinya karibayo bakubuja bujangia muturire na nkinya Kenya kugia kanyamo bori kune kwa niyo tonga ndoneka Afrika thini wa Mindros utiwote Tharaka Nithi ende mbere twamba gochore kuoneka uri in the open ambere kuoneka kwena kopa mingi muno na ino kopa in the world in a demand no ntwa communication iri kuthe ino ande kuthe mundu tukwenda stima na stima itikinyira mundu no ande tena kopa na mundu mangi mengi kiripotera ndeto cheweru kuma gicigo mbunge gechuke gamba ng'ombe mbitagwa Martin Mogambi Kerero arero etorwa ntuku ya narua aria tukuria kethera no kwendekithia Peter Gatira Munya gutwikithwa munini wa Fred Matiang'i angetegera kiriro tererwa Facebook Imunya Muthaura riuga Munya is Meru governor for now and a presidential material in near future. Honorable Gitonga Mithia riuga tell Munya to focus on winning governor seat. Jos Chalo riuga imagine currently aya tuachane na hiyo kwa kuga who is Munya guys. Martin Miriti ariuga Munya is the Meru County Governor 2027. Kathiriko Bia ariuga our governor 2027 but 2032 he is qualified for anything above a governorship. Ita namba na kwaranira na bote kukurukera namba yetu ya SMS niyo 23578 amona kinya kiri mitandao yetu yo kinyaneria endekagitene gaka katwethero tukinogoka anini tugicokera tukabumenyithia nja imwe kumantura ya ntwambithe barabari na kithikiro nyuma ya mwene wao kwethirwa agikirwa mpene nikira gikwirikana ni nkuchanio cha miunda ugeta kuraja Lisha Milk, chaguo letu, afya yetu. Tagainya ya ontuko gogo kurike mwiri gogo chancha muroturone na kinyago kuthongomira rojo rwaku Lisha Milk nirionka iriarena inya iriariri theru erigo kuongera inya na ririthondekero oaja tumero miundene yetu minuru ya miru mwanka metheni ya gwakunja Lisha Milk nirionka iriarena inya na riria omba gwetikia Lisha Milk chaguo letu afya yetu. Wate ogeni Eden Baba Beauty Spa njaya kuyo thongi botingana na bongi kinyabure ku aja Meru njona harua tukuthongomia na maguri jate kuinyeria mubuko jwa kuja class haircuts, coloring and styling, spa treatments and relaxing massages, nail art, manicure and pedicure, makeup and beauty consultation, dreadlock installation and retouch, waxing, eyebrow shaping, scalp treatment na jange. Aja Eden Baba Beauty Spa turi kuthongomia mwanka nthiguro yonthe yuge ebai turi Greenwood Mall floor ya 3 na
na turugura ntuku chonde kuma Jumatatu mwanka Alamisi kwambiria thaa 2 na ndariki 15 cia rukiri mwanka thaa 1:30 ciogoro. Na cio ntuku cia Njuma na Jumamosi ni kwambiria thaa 2 na ndariki 15 cia rukiri mwanka thaa 2:30 ciogoro. Na ntuku ya Jumapili ni kwambiria thaa 6 cia muthenya mwanka thaa 1:30 ciogoro. Turingire thimu na rugukurukira 0723 555 015 kana tuchwekire mitandao yetu yonthe. Eden Baba Beauty Spa, where class meets confidence, because yes, you deserve it. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Itarira kajira gaku karia wikumaeria nibwo gitumi muno kiria rito kuthura mathomo jara jetanagia na wendi bwa nkoro ciao na mibango ya matukone jarujo. Keke kabeja na kamutu wake kenda nje kwitherema nekara nice siri ni mutujo nice extra premium mutindi nyenye na kamusere inyaju twena jua mbishori kuma nice rice millers mwea mogori wa kinyandu kene etie motujwa nice extra premium nkima ya motujwa nice extra premium eja nampwe ena mushamujo muthongi na nikwetaga ugwe na nje ku nutrients na shio shabatisha nice extra ngano itio mainya shiarara ne imboro na imure mutheri motutujonge ne nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Watwekawe na kioria yendekithia kana no kwenda gwikira ode kuringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ji nice na nice extra premium. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of the evil eye returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rainbow Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Introducing Go Dream Agriculture by Tafaria Castle and Center for the Arts. Go Dream Agriculture equips students with modern, practical farming skills at the Tafaria Nano Farm. The journey begins by showing students how the arts, such as design and architecture, are applied to create efficient, well-organized, and beautiful farms. Students then learn essential plant care skills, including irrigation, weeding, pruning, fertilization, soil conservation, harvesting, and processing. They go on to learn animal care, covering modern housing, feeding, cleaning, grooming, and pest control. The program also introduces general farm management, including the correct use, care, and storage of farm implements. This experiential learning is enriched through a Tafaria immersion, where students explore the Evolution Science Museum, the arts, the herbarium, and the signature Once Upon a Dream experience at Tafaria Castle. Book your school for Go Dream Agriculture for an unforgettable, hands-on learning for life beyond the classroom. You are invited. I'm cooking pancakes. I love mandazi. Bread is my favorite. Donuts, mwah.
kibanda na nyumbani, anywhere. Hey! Tunalea, lea na lea premium. Tunapika, pika na lea premium. Tunashiba, shiba na lea premium. Unga clean, unga fine, very nice. Hey! Anywhere, anytime, enjoy Lea Premium. Lea Premium, nurturing the world, one bite at a time. Yay! Mutongeria wa Baraka imbungene ya Meru MC Mwenda Ithile uria ukumereria matagete kio seneta wa kaunti ya Meru ni ameneretie bonene wakili Mugambi Manyara uria kinyawe ugochwa gite kiwa kiuga arina karumenyeria gakwagira giteo atongeria bangi bare bagochwa gite kiu miarieji noyo eritine akari ntere cha karama bare batareretie kurega kunganirwa ni miario iria Manyara arekeretie kiri seneta Kathuri Murungi Tugikarega tumenyithie. Nyuma ya Igoro Mugambi Manyara uria ukumereria matagete yo seneta Meru kuga ni seneta Kathuri Murungi akimupinzani wawe na bao bange bakumereria matageu batena Kathariburu na ndi MC wa Kithi Mwenda Ithire kinya wategete gite kiu na ashumiretie gucokeria Mugambi baba ngibondo bara wiba kwenda gite gya seneta patina shock absorbers, patina muscle, patina power, patina sprint, patina ya kuromba gitiga seneta. Mtu ule nande kuona ena interview nkugira Kathuri Murungi. Kurete kinya kimo Mugambi ochinda kiguringira kura before wote na candidate anga babange batena sprint anga batena power anga batena ito kumaimbe choita power my friend, lakini kira Meru baucha baechwa linda it is not tembecha baucho to ina na mbecha chiaku Ithire na ugite Mumiru niwo kathura mutongero kabaguna ndebene kou akiuga watuno gwana akethira rirwirone rou akiuga thaiji mukari kiria kwenda ni mutongero ro gakaria mendekithe jau kiri mbunge uya seneti na race Kathuri Murungi na reire na ndekuo na wekuo na bangi baikuo na bwinthe utiwe ngukira no ndo Meru ibo amusi so tuchamane kienine twariria antu na antu bathura kiongozi ura bakwenda bakaria na ndenda ntuko imwe Mugambi tuchamania uwe kendivate tweleza Meru bo twabathitheria no bora mtu eleza bo athithia na nya Kathuri Murungi tuchamane nwe twinthe tweleza Meru na hata twathithia itena bito thurwa baba thurwa ya una Kathuri Murungi no ntwe Mugambi utena thurwa kungina gwa kariba karama bona ni akuga seneta Kathuri Murungi nethirite akarite mukari wa Meru mbunge ya seneti na ko ni bakwenda kumuchokia kairigitene okiu ito kwenda wetha weka nyeno kau twekwira ito kona iwo moro kuthetera akariba Meru kenda tukona kinya maendeleo ya maingi kuma kire tunda ra thirikari ra nene itonete ngwe ciake iraritete injea na ibondo tokuwa ne ya tutongori tokari ya kariba karama batu itomweta na itomwenda pio ndi turawire na tuora tukwenda no timutongerie tu na tutona makosa yawe Kathuri Murungi na bwiri kuria etene kiu kia seneti bote kwenda bubwe batu Meru iteire kilugite ringi mno tutona seneta onge yau seneta tuthetera seneta mwe yawe muthiene akariba untuma yao kiri Mugambi ni ategete yo seneta kiri na mwene bakimuria nethira gikinya mpara atokwenda kwira atire Mugambi Manyara ategete kia seneta murume kina muntungi kina mutongoria ukia twakilisha kikio bobweya nimbia ndo kuwa no kwendete na kinya kithandio ni akie kuwa no kwendete na ni akie kikatiba kinya woguo no kwendete lakini atokwenda kwira atire itegeke na mwene kiripotera ndeto cia Weru reakwari etwa ni Mutugi Kare
Njaa ya Penina Kinya kuma ntura ya Ntwambithe bari na kithikiro nyuma ya mwene njaize gwikirwa mpene ni maabisa babori sindikiri iguru ria nkuchanio cha munda bari athira ni bagurire munda juria juretete thina bakiorota muenderia munda jojo bakiugaga kwenda kubatunya jukairi barenda kioto kia mwendo wao uria uingiri wa kiumia kimwe nandi. Dennis Mugendi na Nteto Nkuruki. Ni ya karibantura ya Ntwambithe Kimongoro wa ndini ya kanuni Gembe South boki tiekiako iguru ria OCS wa gituo kia maua ni kiria bakwathira ni gucitiria uturo bwao kinya kuthithia ungumania akagwata Peter Mureithi mukuru wa Penina Kinya na kunikumani na nkusanio semiunda nini mwekuru wa Peter Mureithi uro wati na njira yani ya ungumania kana njira etie uma ai gwandene kuma njuma era kuma kilomia kithiru twambondi ne ucio mawa amo atambondi na gemenya munda kaurite twathio muonelia kana mwariria karema ageya mucie na andu areyete mucie tugoika serisase iyo ntuko ya ithato kweya kinyume na nini na thirikari eritia twatanya kugimiliro salama tokero ucio mawa au etenya tukathikirwa na tokarea kuthikirwa anto bo benderia munda baga uwa no gato kauma mundene na nethe wendetie benderia mukurura enderetie na atu twaura bacoka kwenda tusuna munda ringi kumarira uwendo musiyo yambererie musiyo etu tutona thire musiyo etu ni vai kinya kwa mukuru kwa yaka kinya musiyo ndayo tere no ntoni mbokiraro kire na kuthamba no turanjire utuko kinya thimo ikuringwa ake ngaucia turingi twaucia rwero no ntuba kwethera ntuko ira pite yerwe awatirwa Kimongoro awatirwa ingare private tutamenya kinya ni askari bamwete ko atori barasiomia na kuthia tatangarira irio twaibirwa we kwa mama tuturaibwa nkoro cietu cianira no ntu antu bawinyera benio bariwa kinya muntu no borwe bakauwa kinya akeya watu kana wanenkerwe munda yora bamorwa ende ndatoke no ntu bakwithia ana bagungano muci watu ko tuwe muci na bia muntu atuna ni ntugawe na tia kwende atuna nite ni karikana ndi bakuromba thirikari gukurukira DCC Kibeti Tonui mubunge Njompo Mwirigi MC Josephat Mugambi na bangi gutonyera nikenda akionekana na kuniondiria igeria riandiki bante toria kwaniria na OCS unyaga kuigwa rutere rwawe ritumbikene na imukuru kwa endene unini antori bonte thia bobo kuona nyuma kethe ate bonya mucie unti ona kurara ana tuende tureria githagene ni antori bo tutethia ndo ninkuwa nto babendi boboya na thirikari etonyere manto ya kendakie kwa yonekana atu tokuramba Peter none naye wambondi umendene yathi ati nto byake utibu muntu amba utibu yambara munda muntu amba we kwandene ni yambara munda ko tweko tembondi yakona tokuramba ndizi si weto aingilia ntato iyi na choke ate anto babo onde amenya omba munda yo yumete na choke acho ko yekere anto kendo ko yeba munda yo bwathia ate abomenyekana no ntu agweterete thai Ntwambithe igwete to ciara mantu ate onekana Ntwambithe no ntu agweterete thai no ntu agwetera askari bakijira tukuringa bundo kimechire ukagwetera no community ne ambere otura akurore tei kubia teta kwambira kuona kana Ntwambithe temboro ana teta kuona kana Ntwambithe na tutu atu na tongeria weto kuromba tongeria beto itokuromba OCS itokuromba osbin itokuromba ndizizi weto na John Paul Mwirigi itokuromba mwambisa mani na tongeria bange baingilia ndatu no Ntwambithe mantra OCS teta kureta Ntwambithe. Dennis Mugendi, Wero TV, Ntore ni Ntwambithe Kimongoro wa ndini ya kanuni Gembe South County ya Meru. Wakili Florence Kajuju uria wari mubunge wa mbere wa ekurure ukumereria mataka nyakau kaire norite bareba guchindana na bokuringa siasa intheru na gutiga siasa cia gwakana ntaka na urongo augite omuntu abati kwira akarijare akabatetheria najo ae wakanya gotongeria endete kuthumbia bangi.
ule wali mutongerwa ekuru kaunti ya Meru na ule alale mwekali tonki ya Mayor Botsman amwe na kwithirwa ile ithitewe ndi bwae gusokela kile giti giki kia mutongerwa ekuru kaunti ya Meru Florence Kajuju leo ni umilitina kulia sindani bagi siasa gutiga kwendia rumene na ngutu jiorongo kenda gwisaidia kuraja kithurano kia mwaka tuthiete kulingana na Kajuju kuiba mabasi ndani thirito bakijuke meli ya gatene kenda kumitumira thaino gwisaidia kura amwe na kumuruma kagita wa kagita Kajuju akiologia na siasa baba kwenda manifesto jao kilia Meru umwe wa tongole thirito bakirekana na Kajuju ni mwana siasa Felicity Bereri bonde bena wele iroba kwebegiteni mutongero ekuru thaino karambu kailemia katugeri tutige na blame games wakarekirwa ni ontote na aje weta kurumanga kila mtu blame everybody ewe te otethia na te ongela inya kure nya mwende na kithati yaku weta wayokia propaganda okayokia inya clips cha 2022 wayo tumira 2027 kana ya thai ete otethia itovu my sister geria kuera anto beto bora wa batethia Kajuju kagita gaka nilekithite migwe ya gisiasa kile mutongero ekuru kaunti ya Meru karambu kailemia akimumenagili nontu bakorega kurutango gebungeni na gwikira mpyo gitike mutongero ekuru kaunti ya Meru nontu itokomea leo thurero weta mbunge no bati kwetha ukithetera antu baku bara bakuthurere no bati kwetha ukireta miswanda ndene ya mbunge ya gutethia antu baku kenda thirikari barikana me thirikari rikana antu baku leo bathetera Ibu nto katiba yete kairia bunge bathurwa beta ko represent the people na nende mwankede to kuona kwanza getekia mweko ndiki alimera buru kuona te sauti arake ko thithia rating 000 iwana ake ni oi mwake owe ndi na wa compare actually ndenda ko yokia boranda thitha kende bunge na bora thithetie thai na kuona miaka kayetete kuthirena batira omba kwaria ndewa expect baria renge na ntokato tonyete siasa nende ukethira ende we uthuri getekia mwekuru especially utekwaria manto ya affirmative action atethia antu bara kuthulumiwa ndene ya county na inyambe chira chionde kwa yana cha affirmative action toteo chiona nturene nau inambe chi weta inangogera bati witere Kajuju akithija nambe na kuri thirikari nene kwinge mayorene maye maingi malene nkanilite kiri county ja Meru na Tharaka Nithi nkienda inyani nkiona Nithi bridge getatia ekethithwa na nyamanto amba bypass yonde na atwirire kwa hiyo itwendelee kuona bena haraka ibage haraka ya ututethia na batutethia ya yonde ngwetikia antu betu ba Meru County bakona bura na au no wika kwa thirikari ena utethia ndene ya kurera waringire kuma muji munene Nairobi Mbita Anthony Rangi wa Kathenya. Biashara kuma thokone ya Kariene Central Imenti ni batumite ntomwa kiri mubangania wa kiama kia DCP methekali nture areba mwete ntuku 14 gutumiria kurwira giti kionga bana Bomeru kiri thurano bia 2027 bariuga nethirite ari na kagita gakung'ana kuojania maoni kuma kiri akari na kumwira akeja kugeria gutuma ndugu kairi na Rais Ruto mutugikare na thuranirite ripoti hiji. Baba ni ya biashara bathoko ya Kariene na barane ya kariba gishigo mbunge ke Central Imenti na arua bashumirete na antomo kiri mubangane munene wa kiama kia DCP mithikari nture mbere mabake mwira kuthikira kajuka Mumiru kagita karaja na reu kagita nikakinyete gutumiria kethe arinde bene mwankene jwa ngiri 27 akirujera giti kionga bana bakiuga bati kuende ya chererita kithwano kithurukia mwaka jwa ngiri 2022 no ntuito kurikana rira ringi agwete kura ngiri 185 na ura wa musinde kawira mwangasa ibuje ruo rwa rwejerere ito kuendeja mapema thai tutikwenda cerero mwanga thai turenda tangaza wejere the last minute na ikyo yatumire kura cia kwire gakong'ana mweshimwa runga magite bwega
na batu tugakwa kura ni akari barabara itete mukana jwa ntuku 14 kumana rwari ndure thirari gutumiria kethirari debe na kirujera gite kiu bakiuga bone bairebete kwambiria kumugwata mbaru kenda kagikarira mithekari nturi ugotwa kwa ntuku 14 ntuku 14 itu ikathira utitutangacirite no kwenda gite kiu kia ngavana ni kenda tukomba kwambira siasa eku officially na ni kenda tukomba ugwitithia mwanka utwike ngavana wa Meru. Bunge akariba ni boretere nturi wana tumiria karura gite kio ngavana menyeja kumira rwirone ruu na ngoro kibaki muria tekeje kwigwatire na murengo jwa thirikari barendete na mbere ukarakirute ruregani na thirikari kama thirikari ari tukwenda no keja gukama to thirikari uro kama thirikari no kenda kugwatanira na thirikari ugeta kire kiama kira kina thirikari muthiene akariba baruga bari na witikio Meru ikethere njere na injega wona yathaganwa mithikari nturi bakiugari na katharika kumiritira nguge na kumionokia utenchambe ngetwije ya Meru na ore utetaira mwano o Meru tibara mithikari nturi atumwiru ara yeterete kayeterete otonyeri nyene itujere nturi riari CS wa agriculture nturi na tutirete ngugintongi muno na inkwana aka ya ngabana ubwo kwana otengo weto witura centriment bate tukaitura nguge nene muno keripotrande to shawero reakwari etwa ni mutuge kare atongeria kuma rutere ruregani ni bambite kambe ntere cha Kisii kiri ndiunga ya ntuku ithatu bakijukia kanya kumeneria utongeria bwa Rais Ruto kungi na kumutongeria wa baraba inge Aaron Cheruiyot ni amurikite atongeria baba rutere ruregani akiuga ni antu bathuku na atigagwa kinya agichokera ni untu bwa kuringa kura yawe kweberia obisine Rigathi Gachagua. Caleb Mutembei na Ntetweji. Tongoria barutere ruregani na thirikari United Opposition kirindiunga yao ya ntuko ithatu ntereji ya Kisii bagweto ugeni ni uria wari waziri wa ukaria wa ndene Fred Matiang'i nibambite kurungama kaunti ya Bomet bakienda agenda yao igegweta bwega mbere ya kithurano kinene mwaka wa 2027. Tumetoka mbali na wajamii wa Kipsigis. Hata wakati mwingine sasa natangaza ili wa Kipsigis waache kuambiwa ni wengi for nothing. Ati nyinyi mnapenda mtu, mnampendea bure tu Chimabuchi. Tena hiyo tutaenda sasa, tutaenda Kapkatet tufanye mkutano wa Kipsigis waamue kwamba atakuwa pamoja na Wakenya wenzao. Kenya haiwezi kuwa ni ya Ruto na Sudi na mwingine anaitwa ambaye hata anaitwa Faruk. Pesa rais umeiba. Kama unapatia Wakenya wengine, hii wa Kipsigis pia uwaite Ikulu ama Kilgoris upatie pesa yao. Harambee! Mwambie wewe Ruto, wewe Ruto, kabla hujaenda Sekuru kujenga barabara ya Kalonzo Musyoka, kuja hapa Bomet nyumbani ujenge barabara za nyumbani. Ukitupatia nafasi mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Ugali ikipanda, hakuna ugali ya mkale, si bei ni moja. Hakuna mafuta ya mkale, si bei ni moja. School fees ikipanda university, watoto wenu, tukibadilisha sera ya higher education funding, ikiwa sera mbaya Kitale ni sera mbaya hapa Bomet. Kweli si kweli? Kunge mutongoria wa bariaba inge nyumba ya Senate Aaron Cheruiyot kirintomeria mwinge ni ameneretie bonene atongoria bamwe barutere ruregani na thirikari na ni akuga batebatie kumeneria kana kuthomera thirikari. Watu wengine wanaongea na ukiwaangalia tunawajua vizuri sana. Ni watu wanauza madawa ya kulevya, ni wakora, ni waizi, wengine ni extortionists. Wamenyang'anya magavana pesa mpaka magavana wamecomplain kwa Senate. Alafu wanakuja kutulecture. Yaani wewe ukiangalia sisi unafikiri sisi ni wajinga kiasi gani? Mr. Rivayala, wewe ambaye ulikuwa unatupa watoto ya watu kwa mito, alafu sasa unajifanya hapa na tumbo kubwa unataka kutupatia lecture. Wewe sikia vizuri. Hakuna kura utapata Kenya hii. Wacha kujidanganya na fitina hapo kidogo kidogo.
ati sijui wakati tulikuwa kwa shule tulifanya kazi. The only legacy huko naye katika Ministry of Education ni kwamba ulikuwa unauza mashamba ya mashule kama ile ya Ruaraka na kukula pesa. Waje kujifanya hapa ati there are any reforms at Let me tell you, Wamunyoro, by the way, I led the motion to impeach you in the Senate and I have no regrets whatsoever. If that motion was to come again, I will impeach you again. Because you are a terrible human being who should never have the opportunity to serve anywhere. Mtu ambaye anabagua Wakenya wengine kwa msingi wa kikabila. Mtu ambaye anaona kama sehemu zingine hazifai. Mtu ambaye anaona watoto wa watu wengine sio watu. Alafu leo unajifanya ati sasa wewe umejua Kenya. Umejua Kenya kutoka siku gani? Caleb Mutembei, Wero TV. Hau ni otwakinyira muthejwa nteto chietu cheru thaitha turietwa ni Maureen Kinya mwonaniretwa mathithio ni Maureen Kiremi nkibutigana kamuchemo kanini kamubango jwa tuthunkume jure jukwizagira ntuko chionthe cha kiumia kwambiria thainya cheru kiri mwanka thaa mugwanja cia muthenya jure na muoroto jwa kwamuthikiria mataro ja kibiashara na narwa mubango nejo munene wa Kagwe na aranirite na muringio mbicha cha kinande niwe Frank wa Frank One Touch Photography uria ugutariria. Tuaja safiri yuko hapa na huo na utukufu wake. Mbui mono ntebe na mwere oni wanto makaire boto mana mono. Na iki tumdewira atri chairman. Ukigura kintu kionde taka expire date sawa. Tiga kwenderwa kiugikaira muko. Inogate ukaigwa ndoni tega boeka kabisa lakini gachio tamantima. Neema. Aki neema za Mungu zimetutiririkia hii asubuhi. Habari mikumbune. Ebu kabisa. Uni ndaguriro kona mwari kana mwekoro akira ati kuringaringa thimwaja. Mono ndukie jenu na nda muje chwa. Ito amba ndukie mbake mbithi no eti. Wakunda kanino eti. Ndegoli ati anko rie neema. Uje mbake mbithi ngana. Oteo wije. Oteo tumira. Ogwe nyo oteo bati otumira buru. Oteo. Gai, karibu sana cheki nimekumbone bwe sawa . Noti gekura mitambo ni utafadhali.